Listen to DIVIYA kita untuk kebahagiaan untuk kubiyo. Thank you. Panthung Yaodraba aigi Nungsiba lấy hore nakta asum odare thamoy nungda tatana hau khaba ngam thodong singna nang bukau rage ngamde ning sing lo yade nung sinu yade thamoy na mang kharo su yade aigi wakhal degi nungsibi nangi saktam se karamna hingani aina mai chat se khangduna asum Yaodraba thamo yesi kaklibani Nungsiba mankhiba nangbu penai jaba imi anisi lepalitana pirak shinthare erge wahli aibu kafalina Karamba punsilan bedalo chakadava aina nang bukaw nava nung shimay chakok nava nang gining batung nava utlaroy na manda amot na ay gisaktan say momonok na hingu ko nang ipunsidi awa bayaw na sintari bapirang say sintarakano nang imitludagi ay nanang Nungsiba ay nanang pamjaramba nang di punsigi Thank you. Thank you very much.